M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tikulandireni abale ndi alongo mwa Ambuye pano pa tilankhuleni Ambuye lero Lachitatu pa 11 Oktoba 2023 ndipo mawu athu oyamba lero akuchokera mu buku la Yona mutu 4 kuyambira ndime ya 1 kulekezera ndime ya 11. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Juliet Mapila kuchokera ku St. Bakita Community, Mangochi Cathedral, mu Diocese ya Mangochi. Ndipo uthenga wathu wabwino wa lero ukuchokera mu uthenga wa Luka mutu 11 kuyambira ndime ya 1 kulekezera ndime ya 4. Amene akutiwerengera uthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father John Enoch Kaliwamba kuchokera mu Archdiocese ya Lilongwe. Abale ndi alongo, tiyeni tikhalire limodzi. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la mneneri Yona mutu 4 kuyambira ndime ya 1 kulekeza 11. Yona adakhumudwa kwambiri nakwiya chifukwa chakuti chauta sadalange Ninive. Tsono adapemphera kwa chauta kuti, inu chauta, izitu ndi zimene ndinkaopa ndili kwathu. Chifukwa chake ndidayesetsa kuthawira ku Tarisisi. Ndidadziwa kuti inu ndinu Mulungu wokoma mtima ndi wachifundo, oleza mtima ndi wachikondi chosasinthika, ndiponso okhululukira machimo nthawi zonse. Ndiye tsono inu chauta ndapota nanu, ingondiphani basi. Kwabwino kuti ndife kupambana kukhala moyo. Chauta adamufunsa kuti, kodi iwe wachita bwino pokwiya chotere? Yona adatuluka mu mzindamo nakakhala pansi chakumvuma kwake. Kumeneko adadzimangira chithando nakhala m'menemo mu mthunzi, kudikira kuti aone zimene zichitike mu mzindamo. Tsono chauta Mulungu adameretsa nsasi kuti upereke mthunzi kwa Yona ndi kumuchotsa m'mavuto ake. Yona adakondwa kwambiri chifukwa cha nsasiwo. Koma mmawa mwake m'bandakucha Mulungu adatuma mphutsi kuti ikadye nsasiwo, ndipo udafota. Pamene dzuwa linkatuluka, chauta adawusira Yona mphepo yotentha kuti imuwombe kuchokera kumvuma. Dzuwa lidamutentha pamutu Yona mpaka kulenguka nalo. Tsono adapempha kuti afe, adati, kwabwino kuti ndife kupambana kukhala moyo. Koma Mulungu adamufunsa kuti, kodi wachita bwino pokwiya chifukwa cha nsasiwu? Iye adati, inde, ndachita bwino kukwiya. Kukwiya kwake nkufa nako. Chauta adati, iwe ukumvera chisoni nsasi umene sudawugwirire ntchito. Sinde udawumvera ndi kuwukuza. Udamera pa usiku umodzi nufanso pa usiku umodzi. Nanga ine, kodi sindiyenera kumvera chisoni mzinda waukulu wa Ninive? Mene mujatu muli anthu opitirira 1,120 amene sadziwa kusiyanitsa kuti zabwino nziti ndipo zoyipa nziti. Mulinso ziweto zochuluka. Mawu a chauta. Tithokoze Mulungu. Yesu aphunzitsa zakupemphera. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Uthenga wabwino monga adalembera Luka. Ulemu kwa inu Ambuye. Nthawi ina Yesu ankapemphera pamalo pena. Pamene adatsiriza, ophunzira wake wina adampempha kuti, Ambuye, tiphunzitseni kupemphera monga Yohane M'batizi adaphunzitsira ophunzira ake. Yesu adati, pamene mukupemphera muziti, Atate, dzina lanu lilemekezedwe, ufumu wanu udze. Mutipatse ife tsiku lililonse chakudya chathu cha masiku onse. Mutikhululukire ife machimo athu, pakuti ifenso timakhululukira aliyense otilakwira, ndipo musalole kuti tigwe m'zotiyesa. Uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu.
akatswiri osiyanasiyana pamoyo wa uzimu, makamaka oyera athu mu mpingo, ayesera mwa njira zosiyanasiyana kupereka maphunziro akuya okhudza kupemphera. Ena mwa akatswiri amenewa, oyera amenewa, mwachitsanzo ndi Teresa wakuavira oyera. Iyeyu adafotokoza kunena kuti prayer is an act of love. Words are not needed in prayer. Even if sickness distracts from thoughts, all that is needed is the will to love. Teresa wakuavira oyera akunena kuti kupemphera ndicho chikondi chenicheni pakati pa munthu ndi Mulungu wake, mawu kwenikweni ndosafunika. Ngakhale matenda atilowere motani mthupi mwathu kuti mwina ife tizithanso kulephera kuganiza ngakhalenso za Mulungu, chimene chimafunika ndi chikondi chimene ife tili nacho ndi Mulungu. Kufuna kuti uzanso kunena kuti tikamanena za pemphero, chikondi ndichofunika. Kenaka Padre Pio oyera nayenso anayesererako kufotokozerako za pemphero. Anena kuti pray, hope, and don't worry. Worry is useless. God is merciful and will hear your prayer. Akuti pempherani, khalani ndi chiyembekezo mwa Mulungu, osamadandaula ayi, chifukwa kudandaula nkungotaya nthawi, chifukwa Mulungu ndi wachifundo ndipo amamva mapemphero athu. Kufunanso kutipatsanso chilimbikitso nthawi imene ife tili pa mavuto. Kenaka Teresa wa Lisieux oyera ananena kuti for me prayer is a sage of the heart. It is a simple look turned towards heaven. It is a cry of recognition and of love, embracing both trial and joy. Teresa wa Lisieux oyera akunena kuti kwa inetu kupemphera ndiye mphamvu za mumtima zimene zimandithandizira kunena kuti ndiziyang'ana kwa Atate amene ali kumwamba, zimene zimandithandizira kunena kuti ndizilira kwa Atate amene amazindikira motsogozedwa ndi chikondi kuti ndine mwana wawo, kundithandiza kunena kuti ndikhale ndi chimwemwe komanso nthawi yomweyo ndikhalenso ndi chikondi. Faustina oyera nayenso adanena kuti a soul arms itself by prayer for all kinds of combat. In whatever state the soul may be, it ought to pray. Zimene akunena Faustina oyera ndikunena kuti mzimu ina lonse umayenera kunena kuti ukhale ndi chipangizo chake, chida chake, ndipo chida chake cha mphamvu ndiye ndi pemphero. Pamene mzimu wathu, pamene moyo wathu ukudutsa mu nyengo zosiyanasiyana, chida chopambana ndiye ndi pemphero basi. Ndipo ifeyo tikuyenera kuti tizipemphera nthawi zonse. Ndi zimene akunena Faustina oyera. Molinganako ndi akatswiri amenewa komanso oyera amenewa mu mpingo, tikumvanso tsopano kuti Luka akubweranso ndi phunzitso lenileni la kupemphera kwenikweni. Ati Ambuye Yesu amapemphera pamalo pena, ati Ambuye Yesu akupemphera pamalo pena, ophunzira wa Ambuye Yesu akubwera nkuwafunsa, Ambuye mutiphunzitse kupemphera monga momwe ophunzira a Yohane M'batizi aja amawaphunzitsa kupemphera, nanunso mutiphunzitse kupemphera. Ndi Ambuye Yesu akuyankha kwina kuti mukamapemphera muziti Atate muli mwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero, mutikhululukire ife zochimwa zathu monga ifenso takhululukira adani athu, komanso mutipulumutse kwa zonyenga zonse. Chigawo chimenechi ndi chimene tawerenga mu uthenga wathu wabwino wa lero. Koma kodi chigawo chimenechi chikutiphunzitsa chani za pemphero? Choyambirira chenicheni chimene ife tikuphunzira mu chigawo chimenechi ndikunena kuti pemphero likuyenera kuti lisonyeze our total dependence to God. Pemphero likuyenera kuti lisonyeze kunena kuti ifeyo timadalira Mulungu nthawi zonse. Pali mapemphero ena mwina ife timalephera kulandira zaulere chifukwa chonena kuti malo monena kuti pemphero lija lisonyeze kunena kuti ife timadalira Mulungu, timakhala ngati Mulungu amadaliranso ife.
Tatiyeni ife tionetse mu pemphero lathu kunena kuti ife ndi amene timadalira Mulungu osati Mulungu amadalira ife ayi. Kenaka chimene ife tikuphunzira ndi kunena kuti pamene ife tabwera pamaso pa Mulungu tipemphe zinthu zimene zili zofunikira zokhazokha. Nthawi zina zake timaona ngati kuti Mulungu alephera moyo mwathu. Mwina chifukwa chonena kuti malo mopempha zinthu zimene zili zofunikira timangopempha zinthu zimene zili zofuna. Komatu Mulungu wathu is very faithful on needs. Akuti Mulungu wathu amakhala okhulupirika pa zinthu zimene ife moyo mwathu zikufunikiradi. Mulungu sadzatimana chakudya tikapempha monadi. Mulungu sadzatimana moyo tikapempha monadi. Mulungu sadzatimana pokhala tikapempha monadi. Koma mwina timaona ngati kuti Mulungu akulephera. Zina zimene timaona ngati kuti Mulungu akulephera ndi zing'ono zimene zali zofunikira. Pemphero la Atate athu ati mutipatse chakudya chathu cha lero. Nchifukwa chanu sangopempheratu chakudya cha zaka 5. Kuti mutipatse chakudya cha 2063 kuti zigwirizane ndi vision 2063. Koma tikupempha chakudya chathu cha lero chifukwa chonena kuti pemphero ndi chitsimikizo chonena kuti ifeyo timadalira Mulungu nthawi zonse. Tiyeni tikabwera mu pemphero tionetse kunena kuti ife timadalira Mulungu nthawi zonse popempha zinthu zimene zili zofunikira m'moyo mwathu. Mulungu salephera ndipo Mulungu sanalepherebo. Ndi chifukwa chake ambiri mwa ife timaona ngati kuti Mulungu ndolephera chifukwa chani timakhazikika pa zinthu zongofuna chabe. Nkumaona ngati kuti Mulungu sakuyankha mapemphero athu chifukwa chonena kuti sanatipatse zophodera. Nkumena kuti Mulungu ndinapemphera zophodera koma simunandipatse. Nkumaona ngati kuti Mulungu ndolephera koma akupatsani zinthu zimene zili zofunikira umene uli moyo. Nkumaona ngati kuti Mulungu sakumva mapemphero athu chifukwa sanatipatse galimoto. Chonsecho akutidzutsani moyo tsiku ndi tsiku. Tikabwera pamaso pa Mulungu, mukabwera pamaso pa Mulungu, pemphani, tsogozani zimene zili zofunikira nthawi zonse. The rest will follow. Kenaka uthenga wabwino wa lero ukutiphunzitsanso kunena kuti forgiving others, it is a prerequisite to our own forgiveness. Kukhululukira anthu ena ndikofunika kwambiri kuti nafenso tipeze chikhululukiro pamaso pa Mulungu. Mutikhululukire ife monga ifenso tiwakhululukira adani athu. Ndi chifukwa fano nishini adanena kunena kuti ndizomvetsa chisoni kuti akhristu ambiri timabwera kukapempha chikhululukiro kwa Mulungu mmodzi titasiya anthu ambirimbiri kumbuyo kwathu amene tinachita kunenera toti amene aja sidzakhululukira. Ngati tikufuna chikhululukiro pamaso pa Mulungu tatiyeni titembenuke tayang'ane anthu osiyanasiyana amene tidawatsekera mu ndende chifukwa chakulephera kuwakhululukira. Atito anthu tindende tosiyanasiyana timene anthu tidawatsekeramo. Ena tidawatsekera mu ndende za mitima mwathu kuna kuti amene aja sindidzawakhululukiranso amene aja. Nkutseka makiyi akenso nkutaya. Chonsecho nthawi zonse nafenso timafuna kuti Mulungu atikhululukire. Forgive those that are looking for forgiveness from us first. Chifukwa pemphero la Atate athu likunena kuti mutikhululukire ife monga ifenso tiwakhululukira adani athu. Kenaka pemphero la Atate athu likutiphunzitsanso kunena kuti pamene ife tikukhala ngati akhristu tikuyenanso kuti tizipempherera nthawi zonse. Osangoti for the material things, osangoti ndalama, osangoti chakudya ayi. Koma nthawi zina tizitha kupemphera za moyo wathu wauzimu. Kuti Ambuye munditengere ine kutali ku mayesero. Take me away from temptations. Moyo mwathu muno mwina mapemphero ena samveka chifukwa we always succumb to temptations. Nthawi zonse timangopeza kuti onyengedwa kukhala ifeyo ngati kuti dziko lapansi tilipo tokha. Tizipemphera nthawi zonse kuti Ambuye mutipulumutse ku zoyipa za makono. Ambuye mutipulumutse ku mphamvu za Satana njerekezi. Of course Satana yonso samamunyengezeranso iyayi. Fa aliponso anthu enanso amene amachita kutengapo gawo kuchita kugolezera kuchimwa kwawo. Akachimwa nkumena kuti Satana ndi amene wagula mphamvu mwa ine. Iyayi nafenso ndiso ndi udindo. Kenaka Ambuye Yesu pamene akupemphera ophunzira wawo nkuwapeza kuna kuti tiphunzitseni kupemphera. Ifenso tikuphunziranso phunziro lakuya lonena kuti Ambuye Yesu sangofuna kuti awaphunzitse anthu kupemphera koma akufuna awapatsenso chitsanzo chakupempherako. Moyo muno ngati zinthu zina zake siziyenda bwino. Moyo muno ngati anthu ena ake timati tikamawalangiza ana athu koma samva. Moyo muno ngati anthu tikamawalalikira koma sasintha. Ndi chifukwa chonena kuti mwina ambiri mwa ife timalephera kukhala chitsanzo koma timangopereka zitsanzo.
kwa ife ansembe tateni tidzifunse nchifukwa yani tidayamba kulalikira kalekale koma anthu sasintha. Maybe I'm only giving examples but I'm not being that example. Kwa ife makolo tateni tidzifunse kodi nchifukwa yani mwana wanga ndimamulangiza mwa njira zosiyanasiyana koma sasintha. Maybe we only give examples but we are not that example. Moyo muno tateni tidzifunseni kodi nchifukwa yani anthu amachita zinthu zimene ife sitikufuna kuti azichita. Mwina tikwena kuti tisinthe approach yathu. Ambuye Yesu malo mongophunzitsa zapemphero akupemphera. Bwanji nanunso malo mongolalikira muzikhala maulaliki anuwo, muzichita zimene maulaliki anuwo akuchita. Bwanji nanunso malo momangolangiza muzitsatira malangizo anuwo amene mmaperekawo. Mukatero malangizo anuwo maulaliki anuwo adzabereka zipatso zake zokhalitsa. Amen. Jingle